Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru kitai menyadi ba tusun kenam ensera Kumang enggau Buntak tu au ke minta tulung tudah Keling ari menua Panggau Libau. Nyadi, orang ke begau bala Buntak ke ka ngerapat tudah Keling laban sida ke tekenyit meda Keling ke ngentak kaki iya tadi deh. Nya ke ngasuh orang nya nyuba ambi ke senyata diri empu ke bilik. Nya alai, ninga orang ke begau nya Buntak Rusa enggau Kumang mega baka nya. Apo. Nama reta begau teruai duai, ku tudah Kumang bejaku enggau Buntak. Em jaku enggau Buntak rusa. Apo. Tentu nya akan Keling. Engka orang begau kia. Nya meh tudah Kumang enda nyamai ati. Ka ngelala ka nemu orang ke benama Keling. Enda kala meda. Dia dia tu tadi lalu madah ngagai tudah Buntak. Unggai nyadi beketu akan enti Keling kediri enda lah agi iya ke pedis. Ih anang irau ke nya. Aku keruai ke dulu pia ku tudah buntak rusa. Nya meh tudah buntak rusa lalu pansut keruai meda bala orang ke nyu bepegai ke senyata diri empu enda bula nyi. Ka ngerapat tudah Keling. Din puting setak ulu. Peda da tubuh tiga da mengkechit ngagai tudah Keling maya nya megai duku diri empu. Dia da Keling laban iya ke bisi mai puchung ubat, ubat kebal iya ngambi kena telih jamah duku nya ka duji ke tudah Keling. Nya enggi apai iya empu. Enda patut bula pia nguji ka. Selama ngelama tu enda kala duji tu meh keterubah. Dia ditudah Keling lalu mansut ke puchung nya ada dunsut ke ba tubuh. Meda baka nya, dia ditudah Keling lalu bejaku ngagai bala tubuh tiga ke mengkechit nya tadi. Dedinga tudah bunta rusa tu. Kitu meh kita tiga. Ti asai ka mepat aku pepat ke. Ti berani. Nya meseda tubuh tiga iku nya tada mansang ngagai tudah Keling nya meseda mantap ke duku agai Keling ada silat iya. Salah pantap sida tiga sertai mantap. Nya meh duku sida nya tadi tenyu mutus ke dinding laban dinding bala buntak tadi ukai nya bangat tak kering endar kayu nya enda. Peda tenyu baka ka tebererak. Meda ke bekenya enda alah pantap mansang baru ke orang bukai ke mantap tudah Keling. Tang Keling nang talalu bedau mantap engkai bisi runding ke diri empu. Nyu lelak da orang ke melampat ke tudah Keling tadi nah. Iya nyu perejuk gantung kadang-kadang iya bepusin nyilat pantap orang nya. Nya meh tudah buntak rusa ngasai ke amat puu sikar Keling pia ku jaku. Dia Keling lalu ngelawa endur sangkar. Iya ke ditetengah ruai dalam nya bisi tutung. Meda ke baka nya Keling ke udah datai di dia. Nya meh ketuai buntak lalu mansang ngagai iya. Udah kita badu mantap iya enda lah kita aku uga. Ninga tudah ketuai buntak ke bejaku munyi nya. Nya Keling lalu mansut ke penemu. Aaa baka nya meh kitai unggal. Ti asai kitai tuai anang ngelak ke orang ke biak. Tadi meh nyatup aku meda baka ngi aku dulu pantap unggal. Udah nya lagi ku mantap ngedi. Pia deh ku jaku Keling. Meda baka nya, nya meh Keling ada manggal kelengan iya empu. Nyong. Ba entang kayu ke kena orang ngaga sangkar tudah tutung. Tu unggal. Pantap. Lengan aku pantap. Pema enda lah pantap lagi. Ni kudi mah. Ka enda deh nyabut tubuh kami mensia. Meda tudah keling ke nyun jabar baka nya tangan ati tudah ketuai buntak. Nya meh tudah buntak rusa lalu ke bilik. Ngangau ke tudah kumang. Wai Kumang. Berani endal Keling wai. Peda dida peda. Minta pantap bala buntak. Pia ku tudah buntak rusa. Apu sapa lelaki bangat berani mutus ati beketu. Hi Keling wai Keling gerasi nading. Enda enda bula jaku apai iya kala dinga aku bujang berani kempang nya. Ninga ke munyi nya nya tudah Kumang lalu pansut. Maya nya ga orang enda nemu dah orang ke nyut udah tepejuh ke setak kitu ka. Ari jauh tudah Kumang meda mua orang ke benama Keling empu sigat amat. Pia ku iya dalam ati. Hah dah. Amat berani. Pantap melengan aku. Tu menyadi aku tu. Ke kurung kita. Tak tubuh aku ke tukar ti kita ka puas ati pia ku tudah Keling. Dalam ati Kumang enda mayuh mensia baka itu. Sanggup. Nya alai nyu beperening bala buntak dia nyu betelai. Laban menya tuai laban. Malu kita kitai empu empu menua. Pema denda ngelaban nya. Ku sida nya iya minta pantap. Pantap enggau ah. Anang ba lengan pantap. Ayun baka ba lengan tang ba rekung pantap lagi ah. Nya nya penemu sekeda. Ninga munyi nya ada disintak ketuai buntak ilang iya. Huh. Tara da dayun ke tudah ketuai buntak. Kenu ku jaku ka ngelawa lengan. Tang dalam ati iya lalu semiup ngubah nya tadi tang ngelawa rekung tudah keling. Nya memata ilang bu ketuai buntak tadi tara da tai manggal ngigal. Nyut pelanting da mata ilang ketuai buntak tadi laban ngigal enda nyangka. Keling tu bangat tekebal baka nya enda tama besi sida iya. Pelanting da ilang buntak tu tadi peda talalu lurus tengujak ke tadi empu ba dada siku agi. Ada tejelepi wai buntak siku nya. Enda ngadang ne. Ga nyu asai ke mantap peku getah mantap rekung tudah Keling. Nyu manjung orang menua nya. Apoo. Amat liat kulit mensia nya. Agi sapa agi ka, sapa agi ka nguji. Nya medalam ati tudah Keling menyadi ada bebungai ati apo amat ngasi ubat apai pia ku jaku enda lebu. Huh. Enda nemu ku menyadi au. Tak kering endar mih aku iya meh nya nya iya. Huh. Enda puas ati ke siku tadi da tarit ke ilang nya tadi enda puas ati deh meda ngeliat nya tubuh keling iya da mantap baru ga. Nasit pegai balat ilang nya ke sekali tu tang menda ulih. Udah puas ati unggal ti udah aku ke diatu ngai nyadi enda beduruk nitih ke danji. Pia ku tudah keling bejaku enggau ketuai buntak. Ninga jaku Keling munyi nya, iya ke mantap mantap ba tubuh Keling ke bukai Keling nang enda nyaman. Nadai diatu tedelak ke iya siku nya mantap. Sigi ngigal enda tama tubuh ngapu kumang enggau buntak rusa. Orang ke indu ke mit semua tama ke bilik memagang meda mensia bangat ngering nya enda tama besi. Nya. Sekumbang orang ke nyemanjung takut nya tadi peda tadang layang sangkuh siti kenu ku jerita. Nya meh sangkuh nya tan uju perut tudah keling. Huh anang ka nembus ka perut tudah keling bingkuk mata sangkuh labuh ke baruh. Dinga Adam Ruik menyadi. Babi da baruh rumah da gasak ke sangkuh ke rentung ngagai perut keling tadi. Pama bala buntak tu bisi nupi babi. Babi buntak menya. Ga baka kitai mensia da baruh din. Em. Nya ni, ku sida iya. Enda alah laban mensia nya. Puas ati bakih, ku tudah Keling. Nya meh ketuai buntak lalu bejaku ke iya. Taja deh enda tama duku, tang enda tau enda ngamat ke jaku. Laban sigi salah menyadi di nya. Udah mungka nanjal kami dulu. Iya ti salah atur ke jara salah anang ngena chara ke tinggi ja baka nya. Anang teka bebunuh. Pia ku tudah Keling. Engka utai nya ulih atur baru engka iya saru ka kajau. Nya alai aku minta kita ngelepaska iya. Enti kita minta utai bukai, aku sanggup ngatur utai nya kena nukar iya. Nya jaku Keling. Dedinga Kumang enggau Buntak Rusa. Nyadi Buntak Rusa enda ngasuh Kumang semak kin. Enggai ke bala lelaki Buntak Rusa tadi tekait ati ngagai Kumang. Lepas sigi bajik. Chukup ninga naka nya. Eh nama utai ke dipinta kita dah ngambi ke ulih ngelepas ke iya. Pia ku jaku Keling. Aa beketu. Nganti kami baum dulu enda lama. Pia ku bala buntak rusa. Ukai bala buntak nya tadi enda nyengkaum buntak rusa tu laban buntak rusa ke ngari Kumang enggau Keling. Em tu bala sida buntak pir, buntak dayung, buntak balang, buntak bukai mah. Nya memeda ke kenya ketuai sida bejaku mai baum. Enda baum bala buntak enda nemu ku agi. Nyu bejelibuh jaku tusut. Lama nganti sida ke baum nanya ke nama utai ke kedeka embi ke ulih ngelepas ke tutung. Nya alai semudah ke tembu baum. Depeda ketuai buntak tadi ada mansang. Semak ngagai tudah Keling. Beketu ketu enggau Keling. Enda mayuh peminta kami siti aja. Udah lelak kami buntak tu berumah beramu baka mensia. Enti dulih tegiga ke leka taya emas ke bebuah kapas. Baik kitu nya kena nukar. Ke ganti tubuh menyadi ditu. Bai kitu. Pia ku jaku bala buntak. Apu. Minta leka taya emas ti ditanam bebuah kapas. Hah dah. Besai seput tudah keling enda kala ninga utai ke munyi nya. Laban taya nya ila ulih nyadi ke endur kami diau ngambi kena begiga kayu ramu agi kena berumah. Nya, nya jaku bala bunta. Oh, ngati kitai nyambung menyadi au, kitai nemu baka ni ko runding tudah keling. Hei.